Dünkü günün gücenmeklerini büünkü kofeyä düşmeer koymaa. Koyacez sade büünkü günü sevinmeklä umutların şekerini da olacek günümüz dä ii hem dä hayırlı. Sabaa hayır olsun, bizim siiredicilerimiz. Adımnêêrız sizinnän birliktä eni günä. Yolun boyunda çiçek beyaz, umut verer bizä ilkyaz, umut verer bizä ilkyaz. Bu ay gör ki yaklaştı. O çiçeciklerin benizi, bizim adımların izi, bizim adımların izi, hederlä sarkalan bizi. İlkyaz kondu meralara, ortalık uslu, aydın, umudunu kesmä ama hey, kararsız sän, yapma adım, olmaz fayda, kalmaz adım. Açık beyaz çiçeklär dursun, pak ürek insanda olsun, pak ürek insanda olsun. Bu ay gör ki yaklaştı. Gelin, geçin, yolcular koksun, pak kokuylan cannar dolsun, pak kokuylan cannar dolsun, hederlez faydalı olsun. İlkyaz kondu meralara, ortalık uslu, aydın, umudunu kesmä ama hey, kararsız sän, yapma adım, olmaz fayda, kalmaz adım. 2021-ci yılın hederlez ayı yortulardan başladı. İkisindä biz Paskellä nışannadık. Belli ki, onun da üç günü vardı, yortulu günneri. Ondan sora hep bu afta bizdä gider hederlez yortusu, hem dä dinnenmä günnerindä genä kutlayacez Enseyiş gününü. Bu aftanın ortasına düşer bizä yortu, angısı gagauzların millet yortusu sayılêr. Bu hederlez hem dä güzüm bilersän, genä Kasım yortusu, genä önemli yortuların birisi. İlkyazın Hederlez baalı onunnan, ani insan evdän hayvannarı, sürüleri götürer çobannara, angıları bütün yaz zamanında güdülerlär kırlarda. Belli ki, bu önemli yortu. Taa onunnan baalı bizdä kurbannarın verilmesi, ama taa da bizim artistlarımız hazırlêêrlar bu yortulara baaşlı kendi türkülerini, adalı türküleri. İlkyaz içindä var, şindi İlkyaz türküsünä hem dä klipinä prezentaţiya olacek studiyamızda musaafirlerdän, angıları kendileri gagauzlar, Kıpçak küüyündän, ama yaşêêrlar kendileri genä Moldovanın içindä, bir küçük devletçiktä. Pridnestroviyada, Tiraspoldän musaafirlerimiz, ama onnarın da taa iileri vardır tanıştık. Bizdä Karay aylesindän Lüdmila hem dä İvan, sizi dä selämneerim, sabaanız hayırlı olsun. Sabaa hayır olsun. Hoş geldiniz. Saa olun. Sizä dä. Herzaman döndüü zaman evä, nesoy duyguları içinizdän geçirersiniz, ne duyêrsınız? Bu sere çok büüktü bizim расставание с Гагаузией. Da onun için 1,5 yıl biz buraya gelmedik. Nu, çeketti bu karantin. Kol vermedilär bizi oradan. Orada очень строго bu işlän. Da onuştan açan bizä söledilär, ani с 1 по 10 число можно проезжать и свободно в Молдову, мы, конечно же, с раскрытой душой. Да и к тому же мы даже не намечали эту песню презентовать. Ну как, есть у нас песня, ну, прямо у нас загорелось и появилось такое огромное желание с песней приехать сюда. Türküylän, angısı adalı ilkyaz zamanına. Yortulu türkü. Da. Hazırladınız maasuz bu yortuları, angıları şindi bizdä Hederlez ayında? Bu türkü bizdä уже 2 yıl. Biz onu çalardık sade düünnerdä, evdä. Biz evdä очень часто собираемся, поём на всех гулянках, herbir yortuda. Bu sevgi için türküyü söleersiniz. Yortu türküsünü. Yortulu türkü. Yortulu türkü sizdä neylän taa sık baalı? Sade yortuların gelmesinnän, aylä yortularınnan mı? Hem aylä dä deyni, bizdä bizim bobamız, onun именины как раз düşer, da, görgü adı, da onun için Hederlez bizdä это большой праздник всегда. Очень много людей, очень много гостей приглашают родители. Мы, дети, как всегда, концертная программа, без этого никак, выступаем как на концерте практически каждый раз. Pek çok insan, da. Çalışêrız geçirmää gözäl hem şen. Da. Ay görgü günü, bu adı taşıyêr o adamnar, kim sayılêr, ani ayozuna görä enseyici, büük ruhlu adam. Nesoy adetlär bakılêr büün dä? Sade toplanêr musaafirlär, masaya mı geçersiniz? Osa da kurban nesoy veriler, var evdä hayvan, angıları çobannara mı getiriler? Nu, şindi yok. Sizin aylenizdä nicä bakılêr? Bizdä, bizim ayledä büük hayvannar yok. Sade piliç, tam, kuş tarafından. Kuş tarafından, kimär bakardık tavşan, no diil ani büük hayvannar. No büünä deyni ona alêrlar обязательно satın, lafkadan, всё, как полагается, да. Молоденький ягнёнок, da yapêrlar, как это было? Kurban, da, kurban, da, da. Doldurêrlar, как. Nicä eveldän kalmış, geçireriz gözäl. Hem dä, da, da, da. Aha. Kurban da yapılêr. Genç kozuylan, angısı deyecez südünü anasından emer, ölä bu hayvanı ilkyazın imää, bu halizdän dä bir hem kurban gibi sayılêr, hem dä adet gibi oldu gagauzlarda. Bu türküyü yortuya baaşlı genä mi çaldınız? Şindi geldii zaman evinizä aylä toplandı. Biz şindi toplanmadık. Bizim hepsicii kaldı, nu, Pridnestroviyada. Biz sade geldik. Benim ana-bobama buraya geldik. Ama şindi gideriz geeri. Da orada уже Hederlezi karşılayacez. Da, orada. Geldiniz Paskellä, nicä annadım. Geldik Paskellä. Geldik Paskellä. Onnarlan da buluşmaa, уже 1,5 yıl как бы geçti. К крёстным пойти, к друзьям. Мы очень давно не виделись, с большим удовольствием. Мы просто даже минуты не было, чтобы мы где-то не были в гостях или у нас не были в гостях люди. Hepsinä mi etiştirebildiniz gitmää, dolaşmaa? Нет, конечно. Но к тем, кому очень, прямо Очень хотели, конечно. Da, sanêrız, düşüneriz, ani biraz sora vakıttan bekim taa bol olacek, может, даже yaza уже, ancak olacek даже bir ay durmaa da. Nu, bakacez, nicä gösterecek. Nicä iştän bizi kolvereceklär. Şindi ozaman bu türküyü, angısını çıkardınız kliptä, siiredelim. Bakalım, ondan sora konuşmamız ilerleyecek. Hadi bakalım. Ya buyurun, dostlarım, büünkü yortuya. Ya buyurun, dostlarım, büünkü yortuya. Hepsinä bizdän seläm bütün ürektän. Sevinmäk hem kısmet olsun dünnedä. Hepsinä bizdän seläm bütün ürektän. Sevinmäk hem kısmet olsun dünnedä. Haydi, opa, aman, aman. Haydi, opa, iha! Yılkez geldi dä bizi bilä topladı. Yılkez geldi dä bizi bilä topladı. Birliktä hem dostlukta insan yaşasın. Sevinsin güneşli palı tarafı. Birliktä hem dostlukta insan yaşasın. Sevinsin güneşli palı tarafı. Haydi, opa, aman, aman. Haydi, opa, iha! İşitsin bizi insan herbir tarafta. İşitsin bizi insan herbir tarafta. Gelin türkü çalalım hepsimiz bilä. Basalım bir oru, opa, opa, pa. Gelin türkü çalalım hepsimiz bilä. Basalım bir oru, opa, opa, pa. Haydi, opa, aman, aman. Haydi, opa, iha! Ya buyurun, dostlarım, büünkü yortuya. Ya buyurun, dostlarım, büünkü yortuya. Hepsinä bizdän seläm bütün ürektän. Sevinmäk hem kısmet olsun dünnedä. Hepsinä bizdän seläm bütün ürektän. Sevinmäk hem kısmet olsun dünnedä. Haydi, opa, aman, aman. Haydi, opa, iha! Türkü gerçektän ilkyaza başlanılêr. Lüdmila, sölediniz, ani türkü çıktı birazcık taa ileri öncä, 2 yıl geeri, ama görerim, şindi naturaya görä ilkyaz. Da. Şindi mi çıkardınız, bu yıl mı? Да, в этом году мы просто её как бы решили, ну, сделать такой клип и презентовать людям. А так мы её просто пели для себя, для души, в течение 2 лет. Вот, её никто не слышал, никто о ней не знал. Да. Ozaman şindi prezentaţiya olêr. Ölä mi? Dooru mu annêêrım? Да. Сегодня мы её вообще выставили в соцсетях. И вот так случайно получилось, что ещё и, да, так, да. Приятное совпадение. Kliptä gördüm muzıkantları türlü-türlü muzıka instrumentlarından. İvan, Allem sizin kardaşlarınız. Da, onnar hepsi bizim kardaşlar. Biri sade yok, o Angliyada yaşêêr hem işleer. A hepsi kardaşlar bizim, üçüncü sade yok. A ölä hepsicii родной, всё как положено. Hepsi muzıkant, hem işleer dä именно музыкальная сфера, kultura sferasında büünkü gündä dä. Bir 7-8 yıl geeri Seröja Karay türkü çalardı, kardaşlar sţenada muzıka instrumentlarında oynadılar. Sizi bütün Gagauziya bilärdi. Büün dä bilerlär, ama birazcık unudulêr, bekim ondan, ani ayırıldınız bizdän, ama bişey enilik oldu mu, herzaman dönersiniz geeri. Sevinerim, ani kardaşlar genä birliktä, genä çalışêrsınız. Klip neredä çıkardınız? Kim onu yazdı, kim kurdu? Klipi çıkardık kendimiz, tutmadık insan, своими силами. Ev, родительский дом parkında, как раз şindi bu eşillik çeketti, biraz gözäl, aaçlar, çiçeklär, про весеннюю тематику. Я думаю, что всё нормально, всё красиво. Людям, надеюсь, понравится. Lüdmila, siz dä türküyü çalêrsınız. Da. A kim avtor, kim muzıka tertibini kurdu? Ну, у нас так заведено в семье, что Ваня у нас по музыке, по части аранжировки, а я уже пишу тексты, слова на эту. Ещё и так у нас происходит. Я всегда возмущаюсь. Почему? Потому что, наверное, нет ни у кого такого, чтобы сперва писалась аранжировка, а потом уже под эту аранжировку накладывалась мелодия, мотив, потом текст, уже попутно к этому всему. Так сложнее. Если, допустим, есть уже готовый текст, готовые слова, и потом уже накладывать мелодию, проще. Но почему-то у нас всё происходит наоборот. У нас, у нашего шефа муза приходит, и вот он... Дело не в этом. Когда уже готовая мелодия есть и слова есть, и уже никак не поменяешь ни саму тематику, ни саму аранжировку. А я её дорабатываю уже своей головой. Понятно, что слова, где-то можно какое-то слово добавить, где-то убрать, где-то какой-то слог. И оно ложится всё равно. Но для меня важнее, чтобы музыка была красивая, а потом уже всё остальное. Nicä dä olmasa, aranızda annaşêrsınız, kompoziţiya hep o kadar olêr. Da. A yortu, nesoy yortular o kadar taa sizä yakın, ani te bu türküyü çalêrsınız yortularda, ayläylän toplandıynan? Paskellä, это святое, как говорится, потому что Paskellä günü toplêêr hepsini, всю родню вместе. И весна, везде всё красиво, всё цветёт, всё оживает. И мы вместе с весной тоже пробуждаемся ото сна и надеемся, конечно, на что-то лучшее, на что-то хорошее в будущем. Ну, bizim aylemizdä любой праздник biz hep toplanêrız, savaşêrız toplanmaa hepsimiz bilä. Если даже на праздники не собираться, тогда зачем мы живём, да? Да. Savaşêrız toplanmaa, olsun день рождения mi, Eni yıl mı. Всегда. У нас мы ничего не пропускаем, только повод нам. Даже если uzaktaysaydık da, savaşêrız biri-birimizä gezmää, по возможности. Очень çok, очень çok mamaylan papa da gelerlär, особенно te bu bitki 1,5 yıldan, onnar çok geldilär Приднестровье, savaşêrız bilä hepsi geçirmää, olmaa da. Toplanıp yortuları bir erdä geçirmää. Gözäl. Şindi biraz kendiniz için annadasınız. Pridnestroviyada neredä yaşêêrsınız, neylän zanaatlanêrsınız, çünkü sölediniz, ani muzıkaylan hep bir ulaşêrsınız. Да. Мы также остались в музыкальной сфере, и в культуре, и в образовании, потому что в ансамблях работаем, в образовании, например, я работаю в школе, у меня дети, ну, хоровой ансамбль. Недавно получили образцовый, кстати, статус, поэтому у нас это, ну, в общем, ребята все в ансамблях работают. Nesoy ansambllär orada? Biz pay olduk, yarısı işleer муниципальный orkestrada, yarısı işleer государственный orkestrada. Universitettä işleeriz, genä işte Институт искусств Tiraspolda var. Varniţada yanaşık küü тоже Arturnan bizim Seröjka тоже işleer, музыкальный, и музыкальный, и в Доме культуры. Neredä bulêrız, neredä biz lääzımız, da. Где находим применение, везде мы. Her erdä. Da. İvan, Karay aylesi biliner bütün Gagauziyada. Bilersiniz, sizdä bütün aylä muzıkaylan ulaşêr, türkücülär dä hiç aranızdan çıkêr. Bu bir naşa, bir damar mı ölä çekti, muzıkayı seversiniz? Angı soydan taa çekiler muzıkacılık sizin aylenizdä? Nu, şindi getireyim aklıma, bän tutêrım sade däduyu aklımda, потому что taa annadırdı, taa papa da, dädu da annadırdı, taa onnar küçükmüşlär, o beenirmişti oynamaa tanţı. Da ileri gelmişti onnara küüyä, lautarlar da görmüşlär, ani o gözäl biler oynamaa. Çaarmışlar onu Kişinöva üürenmää, ama babuylan dädu, onun tätüsü, mamusu salvermemişlär. Da o ozamandan beeri hep o muzıkaylan, hep oynamaa, hep çalmaa, tutêrım aklımda, küçükkän taa yaşardı. Всё, biz taa muzıkalnıy da üürenirdik. Gelirdi bizä, ay çalın bir ava, nindä yaş salvermiş, nindä seviner. Nu, o da daulda düüyärdi, onnar taa papa da annadı, papa küçükmüştü, daulnan hem dä papa da akordeonda bilä gidärmişlär düünneri geçirmää. İleri yoktu aparatura, sade bir daul hem dä garmoşka, и всё. Birdän oynardılar, çalardılar. Nu, taa çok oradan, потому что bizim mamu da çalêr sesnän, nu, o больше mediţinaya gitti, üürendi ona. Nu, taa çok papanın tarafından bizä muzıka taa yakın. Hepsi beş kardaş, hepsi muzıkacı. Angı instrumentlarda oynêêrsınız? Bän Arturnan akordeonda üürendik. Grişaylan Dima üürendilär klarnet, saksofon, a Seröjka bizim kemençä, skripka. Ölä büünkü gündä dä ölä dä продолжаем. Öbür kardaşlarınız muzıkacılıı sade muzıka uurundan mı ilerlederlär, var türkü tarafından da mı? Nu, Seröjayı bileriz, tutêrız aklımızda, küçüktän sţenada mikrofonun elindä. Da, o çalêr. Nu, taa çok Artur bizim тоже çalêr sesnän. O и по ресторанам, и по свадьбам с нами ходит, иногда отдельно. Ну, это житейское. A Grişaylan Dima sade instrumentlerdä çalêrlar, и всё. Onnar bir vakıtlar vardı, biz bir yılın, даже diil bir yılın, iki yılın işlediydik Море да Приморскойda. Ozaman taa ещё пытались. Пытались, да, но решили, есть братья, всё будет нормально. Так что они только на инструментах остались. Kardaşlar, kardaşlar. Herzaman, açan Gagauziyadan geler türkücülär, deyecez nicä Dima Kadı, Seröja Uzun, Yuliçka Arnaut, hepsi kim Pridnestroviyada, onnar herzaman nışannêêrlar, ani gagauzlar, kim muzıkaylan ulaşêrlar, onnar herzaman bir erdä. Kär var oyuncular da, angıları kliptä, kim Gagauziyadan da buradan yaşêêrlar orada. Bu kardaşlık, bu o neler sizi toplêêr mı, deyecez, başka bir dünneciktä? Pridnestrovye hep yanımızda, hep Moldovaya girer, ama o sade o ne muzıkacıları birleştirer. Naşı biri-birinizi bir erdä tutêr? Nu, bän даже sölämeyecäm, ne bizi biri-birimizi tutêr. Nu, хотя ne bizi var nicä tutsun. Biz hepsimiz beeneriz muzıkayı. Hepsimiz küçüktän ona üürenmişik, küçüktän onu bilmişik. İşleeriz dä bilä. Практически почти hep o işlärlän и сталкиваемся, и по свадьбам, и на концертах. Biz почти bilä, ölä baktıynan, aftada, наверное, iki-üç kerä 100% buluşêrız. Hem dä даже если yoksaydı bişey iş, всё равно bileriz. Тем более yanaşıkta, почти yanaşıkta yaşêêrız, это так, так. Sevindirer, çünkü Gagauziyadan siz Kıpçaktansınız. Yulya Kongazdan, Dima Baurçudan, Seröja Avdarmadan, başka-başka erlerdän, yaşamak erlerindän, ama nicä söleersiniz, alem taa dooru, ani muzıka sizi topladı, muzıka sizi birleştirer. Sevinerim bunu da işitmää, çünkü bir şey başka erdä bulunduunnan, hep o kadar alem kan çeker biri-birini kardaşlara, ölä bir dil, nicä söleersiniz, muzıka, bu da önemli. Taa bir türkünüz var, Sevgili adını dooru sölediniz. Sevgi teması nicä var nicä olmasın repertuarda, o alem en ilk tema, angısı durêr herbir türkücünün, muzıkacının uurunda. Bu türkü için ne var ne sölärsiniz? Onu taa ileri dä vardır işittik, ama ona klip çıkarılmadı. Umutlanêrım, ani bizim studiyamızda bu türküyü şindi çalacenız, onu da sesleyeceniz, birazcık onun için annattıynan. Nu, o türküyü biz taa güzün, вернее, yazın bän çekettim yazmaa. Уже taa yakın güzä bitirdik onu полностью, ani уже готовый вариант. Da güzün çıkardık portret, çıktık, фотосессию, да, фотосессию сделали, да. Уже сверху фотографии просто наложили. Но вначале намечалась эта инструментальная вещь. Да, вначале вообще намечалась эта инструментальная вещь. Я не знаю, почему. Очень мне понравилась эта мелодия. Нет, просто у нас так получается, что, допустим, Ваня работает в комнате, да, и если он что-то там творит, да, и если мне что-то так понравится, ляжет на ухо, я прислушаюсь, подойду, зайду, так. А может, и песенка из этого получится, а не только инструменталка. Ну-ка, пойду я подумаю. Вариант, bän instrumentlän dä yazdım onu evdä, nu, на память kalsın. Nu, kaldık, ani seslän taa yakışıklı, taa gözäl, taa uyuy, da. Lafları siz yarattınız, Lüda, ölä mi? Da, da. Genä bir erdä duudu bir yaratma. Kaç bölä türkünüz var artık yaradıcılıınızda? Очень sölämeyiz, потому что onnarı çekettiynän saymaa, biz taa çeketmesindän dä var türkülär yazılı. И Kişinövda da защитили вот эти права все. Ну, şindi oturup saymaa, var даже неоконченные, которые по частям мы писали, ещё в работе. Наверное, самая вот, самая такая известная наша тоже совместная работа — это песня «Маму». Angısı тоже, причём она известна, мы, наверное, потому что мы действительно в это вкладывали душу. Да. Вот она, наверное, год, наверное, она рождалась, эта песня, да, açan o уже hazırdı. И мы ехали, где мы, на Ялте, да, и когда там начали крымские татары петь эту песню, ещё там, вот, Sevgi türküsü тоже. Не ожидали, что... Да, и мы когда это услышали, что они поют эти песни, Buradan alma türküleri. Bizim türkülerimizi. А мы поехали туда с «Родолюбием». Мы работали тогда, ну, в Таракле, да, в ансамбле «Родолюбие». Поехали туда на гастроли, и когда услышали эти песни на сцене, вот на одной сцене выступаем, тут они и выходят. Очень приятно, потому что, ну, раз они задевают души людей ещё издалека, то, конечно, для нас это большой плюс и стимул для того, чтобы работать дальше, да. Значит, insan beener, значит, insana lääzım. Значит, herbir insanda var, nesoy da olsa, в душу nesoy ona всё равно yatêr. Так что мы работаем, надеемся, что и дальше наши песни будут любить, нравиться всем. «Sevgilim» türkü için teklif ederim sizi bizim studiyamıza. Hem çalêrsınız, hem siirederiz, hem dä sevgili temasını şen tamaa eter GRT cümlä kompaniyasında sesleriz dä canımıza kablederiz onu. Sorma bana, nedän güneş saklandı, nedän kara bulut gökleri sardı. Senin Türküyü, sevgilim, siirettik hem dä sesledik. Bana kalsa, ani bu çiftin içindä gözäl bir sevgi yaşêêr. Kaç yıl evliysiniz? 13. Dün, dün mayın 3-ündä, da, mayın 3-ündä 13 yıl, nicä biz bilä, da. Evli. Kutlêêrım. Gözäl. Спасибо. Sevgi, angısını ilktän üreenizdä yaşattınız, angısı topladınız birär, büün dä mi yaşêêr? Как без этого? Ждёт моего ответа. Bän dä sevinerim, nasıl? Sevgilim, bu türküyü, Lüdmila, baaşladınız kocanıza? Нет, эта песня немножко другого плана же, она такая про невзаимную любовь, немножко трагична где-то в какой-то степени, поэтому... Ama sevda temasına. Да, конечно, это любовь. Любовь бывает разная, поэтому любить всегда надо. Ama всё равно söleneni yaşamam onsuz. Genä var, как бы то ни было, но sensiz yaşamam. Allah versin, bu sevgiyi koruyasınız aranızda taa çok-çok yıllar. Bir şeylär gelmişkän Gagauziyaya isteersiniz dostlarınıza, yakın insannarınıza sölemää, buyurun, kamera sizä işleer. Ну, мы очень рады, что мы приехали в наши родные места. Мы здесь переполнились новой энергией. Заряжает, Гагаузия заряжает, как никакие места. Да, в Приднестровье живём, да, это как бы считается нашей практически второй родиной, потому что, ну, всё равно, где живёшь, это тоже надо уважать место. Но в Гагаузию всегда тянет. Здесь люди очень душевные, очень отзывчивые. Приезжаем все: «О, здравствуйте, наконец-то вы приехали, где вы были, как вы там поживаете?» Очень приятно. Поэтому мы с большим удовольствием сюда едем и надеемся, что Гагаузия будет всегда процветать. Пусть небольшими шагами, но идти вперёд, потому что это важно, потому что мы народ, который стремимся к лучшей жизни, и мы её заслуживаем. В общем, всего хорошего нашей прекрасной Гагаузии. Hepsinä saalık, kuvet. Biz dä sevineriz, ani geleriz. Пусть будет не часто, но всё равно düşüneriz, ani в дальнейшем наши поездки будут чаще и радостнее, потому что всё равно друг без друга тянет, как ни крути, всё равно тянет сюда. Да, в родные места. Пусть ненадолго, но всё равно тянет сюда, потому что neredän biz çıktık, buraya da всё равно çeker. Burada da topraan kuvedi, duuma erin, ani çeker kendi uşaklarını kendi evinä. Saa olasınız, ani pay aldınız programamızda eni türkülär için. Herzaman olduuna sizi bekleriz. Studiyamız herzaman açık bizim musaafirlerimizä deyni, halis o gagauzlara, angıları birazcık bizdän ayırılanêrlar, ama unutmêêrlar kendi duuma erini dä dönerlär kendi vatanına. Selämnär Karay aylesinä, kardaşlarına da. Saa ol. Saa ol. Orada da gagauzluu yaşadın, hem dä bu bütün neşeyi, angısını aranızda koruyasınız, yaşasın çok taa yıllar. Saa ol. Saa olun. Bän dä isteerim getirtmää bizim siiredicilerin akıllarına, ani studiyamızda musaafirlär, gagauzlar, Kıpçak küüyündän İvan hem dä Lüdmila Karay. O Karay aylesi, angısı çok vakıt sevindirärdi kendi muzıkacılıınnan, türkücülüünnän yortulu sţenalarda gagauzları, büünkü gündä dä onnarı bileriz hem dä tutêrız aklımızda. Yortu türküsünä prezentaţiya oldu hem dä "Sevgilim", bu türkü dä bizdä yoktu yazılı. Şindi o da bizim arhivimizdä olacek, onu da kullanacez hem dä gösterecez. Musaafirlerimizi geçiräkän herkezinizä deerim, kalın bizimnän.